Matamgi Manipuri wari channel asibu tambiriba khwai pumnamakpo taram nokjari ngasisu mahausago oktabi kolhom desuba tangkak amo boduna lakjari mayam punna taminarasi matam khara haukhre achobuga thoibiga mairambagi manakta nongmalak lami namitu sande soimbagi mairambas office lamde mayamba matai mani lakpada mairambado harau harau torami magi kanani do tul amamam tharaga phamalaba matung cha thangatna loli nawba itay mada wadi lot kanuko shinthaga nanga pau phongnar brahayo phongnar de tima magi number do so amujet kidri nongmo namidang amane call torok lambadu dagi adum torok khidraba torok khidre aishu pritam hoi toroka bayimna chatlasira haina phaw khalabani aduda mukso hey nupa mandaba tawno inausidi yumdekta chaselune kaino tamo angang sidabo hekta mimem chalo haisaba achobana magi loina bideng laduna aduna tadi kari upai leirige nangba noi chat karaso mayam dekta mangchangbutte tawno mina su phajade haife chatlagane mayam nei mapana thorok pasena ki haibra kaino mato nang tamo gai temaga sone nangi khanbatane lefam khangdrabani ima hoina kamdarom toirang khangde karino akhoi mungsi handak toisiba hoi tema phari nang sudeng thijana layuko akhoi su chana matawrgi sanagi mapi moral kharaga achapat kharaga thinbiroke tawni itema jaselori thangminaraga chalo ho jana tema hairagese asi haina thaibina changsandana jana hairawa mato majin manau ahomdo puna thangminaranga ani do chatkre makoina chatkibado dia so hawi marabana mayamba mateng mathindok luraga changnakpada diana kawrakle tamo nate sir haujikidobo maraba diangi mingaudo haife chamamne karino haina andoba thoina khanjaloba tawdana jamna kamnakni akhoi tamoga itei magani thabama chalobane samjangai jani o ado sir kainom tahangini lana dikhanbiru ko hayo kaiwana sarna sida leri sibu nungai bra mairaba ngakna diana haife dinglai aduga tapna makha tarai nungai kadawre asida leibase lehaningdraba diala na khan ki batari khanna hatho hatho hairi nati sir chumna sum haibani mairaba su no fit tawna hoini adoniba sir ngasidi chang sang thongbirono akhoi ma nga baba ga so ngasila ani aduda chakto sida puna chamina se haitan hampi mairaba do yari haina hainge khanbani andabu diani yadri namdana chana mama ong thairam baduda maso pai leitana hoye tum haikre asomna nimitu maso diangi mama mapa laklaga punna jakjaminarami diangi mama mapa naso mairaba bu uba magdada pama pokli aduna harau harau diangi mama jamini na hairaklami imunga hangjoba nangbo jasilune nupana bu job job chawne mairaba do nokningdana haifen nokladuna hoyima jamini mukso makha tarakle ibema nang sargine kai kai no kita hapamudana mani na sahin jelli hapo yam chaw ibungo na sida akoi leitingai leramne se ipana yam thagali hingmina bahai base dei arai arai chamin thangmina gadawni natrani ibungo mairabadu yam tanna hoi babong ado inomja aise oksoi thangal dagi pawngoi thangnaba haimhe gumamta lejarugi yari haiba nangdringai mairabadu haugalaka makut hamduna thangalda thona thoraklaga haimhi ani hum leiraga pisalami mairaba pritam hoi toraga handak marakse shinthalei haiba khunduda lakduna shintabu question sainaba haurakle asomda office ki thabak bomba tongda sinakre tangai fadaba aruba langlaba natana mairaba office atkidre nongmai khanghaudana shinthado manawna pag hidak leinabagi damak impal jakke haiduna thorakle hana ngaiduna leiramba pritamna gari manamdagi uraduna oi sida thore mairaba sumamitu sading laduna amna changselo pritam ngara case kado gari dagi komtharaga shinthagi manakta changselle aduga kawraklami shintha sungak nenglang laduna yam thajadi noi de kai chaloiba noi kholseda thamoi lehorene adugi sumla amini kanana ne masakta ondana ai tawge kona taklageda ado nangbu kadai chatoino
Impalda akhoi thoi wei thak leru ge tawni. Adodi tan chap chare akhoi ga chakhrase kaino. Yarni da ai num chakhragi. As kaino kokla wa kaino kiri ro. Sintha sumai maung duda nungai ri khanna kaishu haindana gari duda ka khale. Somdadi Mairaba phamli haimadi khangbanati Pritam su maning de changlaga phamla I Rakesh na mamangda. Aduga Shintha so maning gi sita ka khatbaga Mairaba nang gari do start tawdana thawra I. Jet kadaba lambel dagi onana thawrokpa duda Shintha na chungnana. Pritam kaino kadom no chali siba. Shintha akhoi wala na lawngano. Nanga waring da sase tawani. Gari thawrise ate kana sunade Mairaba ni. Shintha mamanglom da haifideng na duna kalap na hairakli. Gari khamo. Mairaba su maning ding dana shom kamla I. Nang na khamo hairaga ai nang da khamo da banati. Noi gi sei ai no pineno sitira. Yam thuna gari se khamo ko. Mairaba gari do speed kharak kan mung net khale. Shintha upai later dana gari manung duda mathanda kapje shom thaurak pana ahang balamang amada khamle. Pritam ga Rakesh ka do sasat kum tharaga kitang laptak na chathok laga lay. Makhoi thoki baga Mairaba develop na gari dagi kum tharak laga Shintha bu kum thara o hairi. Shintha kum tharo warin da sase. Nangai ga sana ninga wari kari sulaiti. Nang na laite khalaba so ai ngi wari yam lay. Ai hitak leba thing krade prapap thelo asine. Shintha nangai bu song na masalakano. Kanham tana nang song na sindi. Noi ni song na masin bane. Mairaba saurak duna maningi thongdo sat hang na duna Shintha gi makut paraga chingthokli. Mairaba ekho cham thu thado. Mairaba Shintha na haiba tandana mabu namdana gari dudagi chingthokli. Shintha ngaside nang gesangba wari khangba pami. Pakhom phanglu da ba hangdo gi damakta nang na hanjin hanjin hangli se kaigino. Gari maram gino. Nang ne gi pakhom pining dise. Ai thengkrani Mairaba. Ai hotel Asi hairaga Shintha do amuk jet pa haubaga Mairaba na makut do tablaw na parandana. Aingi wahangi pa kumpiram dana kasidi nang jet pa yaro. Shintha do sawning la dana hairakli. Ai na sumgi piroi. Pidabadi ngasi gi numita nang boy na suda thadokloy. Nang mo ngasidi yum da soy dana pugani. Daw. Asi hairaga Mairaba na Shintha bu jingba haubaga Shintha na Mairaba do kupang na thari. Shintha kupang na thawraga matanta mong mapira jelakli. Makut na tarakli mamapido tam na taythokla dana. Mairaba kahingino nagna ingonda pugo ngamjawa wahang sa hanjin hang dise. Kahingino wakta biyagi punsi war dise kanglaga nangi kay kanabano. Ha? Kay kanabano. Mairaba meloni da Shintharakli wa pirangdo tam na taythokli. Miyam pap namakda nangod okta bi hairaso nangdegi mahusagi kekedoni nang okta bi nati aina nangi hokraba punchi wari khangbase kayamuk kairage keke nangna mafam khangda mangkhibadai aina nangtabu wana ngai jaraklaga ngasina kaigedo nangmi famdagi lavna basam hotnariba Shintha su kapli Mairaba namuk makha tarakli keke nang asidi nanggi hokraba punchi wari do ifam talibiro. Shintha na mapitam na taythokla duna. Pare, nang naigaw ki mapunsi do. Kang mapam na di. Ay pop na maglig. Mairaba na Shintha do mayum na puraklambagi hek nungan badani. Mala Shintha gi mayum tiraga lagli. Shumang da leplaga onshin na nagawi. Yum si baka na kana lege. Lehaw imang dagi thora I mala lep na leirami. Kanahoy birabano. Hekta ka khatpiro. Malado kon kalapna. Nachanupi do. Mana nandane chanupada laini haiduna ne ngarang da egim da laine. Laikai mamang da maisine thampam ga laitri. Nachanupi tong ngami do khara sinabiu ne. Lehaw di hairakli wandu da ngakpana kam thengkri. Ngarang nungdang do Shintha mama Nabi Lakshmi na thabak ama chatmina rubagi thengkri haiduna thila ami. Aduna karam tawring bahaina ngayak khallanga tamna hairakli. Karino haibirisiba. Ho na chanupi do matung manaw ne among hana siguma thabakse tohon gina honarakanu ko. Asi hairam na gamala do thona phet laram dana thokri. Lehaw di karino sakhang daba malak laga hekta thina chiram baduda mahaifam khangdre ikaiba sawningba ni magpalla dona imung na changlai aduga Shintha na hanglai.
Imagi bema. Karino to ishiba. Nati. Imana tarisiba kaino. Nang bungarang. Sintha do khang mangamdri mama da binam kibado so ma pelakdri. Thokiba thodok duna ma kaplaga hairak-lami. Ima. Ai mairaba ka khoyedi. Isai haraga chatbani. Aduga mairaba bu makhoina polero jona thadokraga. Aibu. Makata ba ngamde Sintha da hek kaplakli. Lehau machagi matawdu yengba ngamdri. Aduga kha juktuna sauna hairakli. Akhoi bu khara leite lairare haiduna asuk yamna usitaba khangni-dana. Nakoi tamoda phone taw asuk yamna usitaba. Sintha mamada kolaga kaptana hairakli. Ima tamoda di phone taw gumsi. Pausi taraga masu yana sauni. Hey, tawda tongde. Sintha mamada sauri haima khangi. Man hairibaso mamana tararoi khangbagi matana tana mabugda phone taw thoktuna tawri. Ring chatpaga lot tharaga mamada piri. Hembana somdagi. Sintha kadawre. Sintha nati imadi. Ima kadawu yaroge numidang waram sida. Nang hauji maglak te yandri. Ima ga yam lubane warim sana te yandri. Kay wano ima. Ho. Nachanu pisay chine na puraga amuk yum sida thilami sini. Hembada kon kalapna. Kay nunay si ba ima? Nangam tane prapap lao. Mina thilami da. Ay na Sintha do nupa mo yung thilu cho hari bro. Layhaw na tap na. Imagi bango. Natan siya matantani ne. Mabu pa ka na lagya da gumtaw risay. Ima khang mangam din he. Ima ay tamagi. Handang marak say office kitabang na marolo na mamata saban. Irang palang yan pa madi. Dupi namang siya bataban. Mga nahawji ka daw doon no. Ay khang di. Ay hawla ka no. Tamima. Asi haraga phone do kaki. Upay laytraba mama majani do kolaga kapminne. Namitumagi numidang waramdane. Ima, kadawrage. Noy gi mairaba haibra kari. Ado sidane nang hangbala ine. Sintha wangang de taba namang tasili. Aina nang layte hainane thina ngangkibani. Among hanalang tanabana. Aduga nang ne. Ima ganing bagi wangmada magalonda pau phawna na bahot naramaba. Ima bo phate hainu ko. Sintha duma wangang dana tuminan le. Mamit aninagi pirang sa sintharak palebde. Asuk chiraba tanja sida nang tamo na hanap hawa yung nagtabase. Ima mabo ne waraw da bangamdi. Mamo tabag amataw na bahot na bada kaya da warakiba. Aduga manapom na magkautok pa. Sintha sumapi sintharak palebde lehaw na wasum ngang lambadagi mabugdakan na pa sila do na. Bema! Makay na mataw rin eh. Liap lambadagi masadalong na haigtakri. Sintha to na gari mapawaraga mamamba hospital na pukhalagli. Tiyas matang tawri mamagi damang hidak maya mama ido na pirakli. Mabung na phone taw baso pasana hai birakri. Upay lite Sintha tarang amada mana thang nang liba kong thang do kadom na no hai ba phaw ba khanglagri. Mana chatlimba do hanna suyang nudri. Miya chikpa jaga oirami nan Manipuri nupa ama ni kitlaknarakli. Sintha ngasay makay tarang amada chatlamba do kyan lakpada managta nupa sangadona ikoy silakli. Makoy masalangga chatong ne Sintha thaidok laga chat na bahot ne amana mung thatli. Makoy na jangsilak do na Sintha ba machin mention bayaw makong makut pha bayaw daw do na ajik pa mapamamada poshin do na nupiyo imingi ikay kum na mamanghan birabatong thamlamli. Sintha hagjang na pin da thong do na ta do na lady. Matam ngayak hawki do na tam hamgalai phi thong draba masado ta do na lady ma phi do sajil. Phi do so machi maya isi segairi. Tamna hawgalak do na tamna lakpa hawri. Tanjano da gari malakli. Sintha na lina pita na mamay pumba jotli makol isisina hiki kaptan hairakli. Napito dagi ay tataboy ko bun kibani. Kan maya bakalaga lapisit akong tanglakibani. Tatawaga mimi ka dadi ay nasimpam sila tiyang kahabadane kaya ragyakid. Ano ba inahayman ba dagi? Gonay ka mabirakibani. Mayraba makut-kutum do ka natashin do nakhangi. Makhang bangamdri bisitap na sintharai. Sintharakliba pirang do Sintha unda na bahot na lo na tithokje. Ado ka tam na masyapo maphasin na bahot na dun hayri. Pari, hawkre. Pum na mag labag tatam lambani. Madudahe na kaluran. Hawki ba waba bo? Niksi ba pa ka na baliram gani? Ado ba nagsing laro hay ba? Sangam gambi.
ꯐꯔꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯇꯒ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯃꯁꯤꯃꯇꯪꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯁꯤꯟꯊꯥꯗꯣ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯏꯐꯝꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯄꯥꯝꯂꯤꯒꯦ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯑꯩ ꯅꯪꯒ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔ ꯄꯤꯔꯝꯃꯨ ꯃꯤꯅ ꯈꯪꯂꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯈꯨꯛꯀꯅꯤ ꯑꯩꯒ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯁꯅꯨ ꯑꯩ ꯃꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯟꯗꯦ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯁꯦ ꯑꯩ ꯊꯦꯡꯉꯦ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯑꯩꯒ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯕꯁꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯏꯔꯒꯦ ꯀꯩꯀꯦ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯐꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔꯗꯣ ꯄꯤꯔꯤ ꯃꯩꯔꯥꯕꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯟꯗꯛꯀ ꯅꯝꯕꯔ ꯁꯤꯜꯂꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤꯀꯣ ꯁꯦ ꯊꯦꯡꯉꯅꯤ ꯂꯥꯛ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯤꯟꯊꯥꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯁꯤꯟꯊꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯂꯒ ꯄ꯭ꯔꯤꯇꯝ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯇꯝꯅ ꯅꯝꯕꯔꯕꯨ ꯂꯧꯍꯧꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯂꯧꯍꯧꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯉꯁꯤꯗ ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯆꯥꯁꯤꯗꯅ ꯃꯩꯔꯥꯕꯁꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯊꯔ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯀꯩ ꯆꯥꯅꯤꯡꯒꯦ ꯅꯣꯏꯅ ꯄꯤꯖꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯍꯦꯛꯇ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯁꯤꯟꯊꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯏꯅ ꯁꯤꯡꯅꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯕꯁꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯈꯪꯂꯕꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯥ ꯃꯇꯦꯡ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯄ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯃꯤꯔꯥꯏꯔꯨꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯗꯣ ꯂꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯨꯅꯕ ꯁꯦꯜ ꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ